My people, make una come hear the shocking update wey be say e don dey happen o. My people, this one na breaking news. Pete Edochie embark on a journey to seek answers why Yul is behaving the way he is doing. Hey, my people, na wa. Una know say when something don pain person, before e dey do wetin no good again, the person no dey know. If una recall, Pete Edochie come out 2 weeks ago when e take call Judy Austin ant-infested maggot when Yul go pick come from bush, and even let Yul know say when you pick am come, you ready to host the lizard, which is Sarah Martins. Na now I believe say when elders say wetin dem sit down dey see, even if you climb iroko tree, you will never see it. Take it from me, you no go see am anywhere at all at all. Yes o. Now, everybody begin dey talk different thing. On my own, I let una know say Judy Austin dey act any opportunity wey e get to make am seem as if Pete dey on his side. Then e go upload am to the public to spite at me say Yul papa dey his side. For instance, after when Aunty Rita come outside, dem say dem go explain tire. That particular video, we all know say na location set be that one, but dem drop am as evidence when Pete take dey bless Judy Austin. Now, when this man come outside with the interview, Judy go delete everything when he don post in the past to praise this man. That's because the man know who Judy Austin is. That particular words when that man use e parable, my people, that na wetin really don dey happen. We go talk about this movement o, but na wetin me I see, I sit down think am, na I dey tell una so. Indeed, when that man talk say a man who go and fetch a firewood that is ant infested should be ready to host the lizard in his compound. Now, Judy Austin na infected firewood when dem go pick for Ogumagu come for Onitsha with the hired kinsmen and friends wey follow am go pick come. And e come tell you say be ready to host lizard. Now you wan tell me say Sarah Martins no be one of the lizard wey be say Pete dey refer to for that e parable. With only this thing when I fit picture out from wetin Pete Edochie try to explain to us in that interview, I say gboko to you, sir. Indeed, the empty drum make the loudest noise. In as far this man never come outside in public to come talk say he support Judy Austin, I use this opportunity today to say this man still remain a wise man, but e dey consider the future of his boy, the career of his son. Maybe that's why he truly never come outside to come talk. And right now, my people, Pete don decide to embark on a journey to seek answers as to why Yul Edochie dey behave the way e dey behave. Now, when all this issue dey happen, we dey call on the father, we dey call on the father. For the first time, this man decide to make this one public. Before we go continue, my people, I say good morning, good afternoon, and good evening. I greet all of una according to una time and una location, depending on where you take dey listen to us from today. I beg, if na the first time you dey come across this YouTube channel, make you hit the like button, subscribe, and turn on the post notification so that anytime when we drop gist like this, you go dey notified and you go be the first to watch. And to my returning subscribers, may God bless you. Thank you guys for sticking with us in this channel. Without you, this channel will be nowhere. I appreciate every bit of all your subscription to this channel. So my people, make we enter the matter wey carry us come. And that matter na the answer wey Pete, the father to Yul Edochie, don decide to go seek answer. Say because He bring up his son well, and he know say no devil who even have seven horn can lead his son astray. All these na things wey this man take proud in the past, that he brought his children well in a Christian foundation. But at the end of the day, the last son wey suppose to be the sweetest of them all, na come dey carry this man name dey come out. Na the reason wey make Pet say e dey go seek for solution. According to report wey reach us, after this whole issue of Sarah Martins wey Pet dey read, Pet say just when he thought this issue is buried, when he just think say this issue don RIP go like that, this one again, why e be say na only his son this one dey always dey happen to? He say enough is enough. Say e no born pikin wey go make dem see him name come tag am to be evil. That's why he decide to come out today to go seek answers. And according to report wey reach us, he say he don call, they say he call three or four Nollywood prominent people alongside with some of his kinsmen to go seek solution for Yul Edochie, to know whether wetin people dey talk say Judy Austin really cook am for something. He say him be don dey listen to the news since morning. He don refresh him page tire, hoping say Yul go come outside to come ask Sarah Martins to produce that particular girl wey he upload that thing. Say but him patience don dey run off. He say as at now, when the time don go like this, Yul Edochie never still do anything. Say if he continue one day, he go hear say him own son don RIP. My people, Judy Austin never see anything o. E get one video wey I take tell una say person wey do this jazz for Judy Austin, e try well well, but e no go tey. Who go fake this jazz? Who go fake and fade am? The person go soon arise. And I believe say na the birth of that person na Yul Edochie papa wey be Pete, na e don start so. Because even the Bible say evil prevail when the righteous do nothing. Evil will prevail when they fail to do nothing. So if this man have decided to come out and want to do something about his son, this particular evil will no longer prevail. And I know say at the end of it all, we all go know wetin Judy Austin really do, because this one don pass empty hand. E pass empty hand. Seriously, e pass am. So my people, I want make una tell me wetin una think. Una think say this journey wey Pete Edochie wan embark on, this one wey be say e wan start so, do you think it will be successful, or Judy Austin go still find way take drop am down since e don make am public? Because ever since when people dey try do things, Judy get her way out. So my people, tell us your own opinion for the comment section. I go see una again on our next video. Bye.